Ƀing ayŏng adơi, met wa, khua mơduôn, tơmŭn ƀôn sang. Tơlơi mơthơ ƀing mơ̆ng lŏn čar Thái Lan krăp hrơi mông. Brơi kơ ayŏng adơi, ană plơi pla ƀôn sang ta. Hiam drơi jan, laih anŭn abih bang bruă mă, thâo khăp pap, lăng tơm lăng. Anai hmâo hrơi 24 lơ ayŏng adơi ƀôn sang. Hrơi năm, lơ 24, blan 1. Čơm čơnap blan 2 yơh. Ơi Adai dŏ abih bang ayŏng adơi. Đa yan phang anai, truh kơ phang anai, ayŏng adơi plơi pla ta, đa ƀơi, đa tăk, tăk mơneh đa ayŏng adơi ƀôn sang, mơnă plơi ƀôn sang ta dih. Anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anai tơlơi mơthơ dih čang kơ kơjăp ƀôn sang ta, thâo krăl ta pô. Rih ƀơ̆ng huă, tơjăp nŏng ta nao pơ anai pơ adih anŭn. Arăng plư plač anŭn ta thâo krăl lĕ wĭt ayŏng adơi ƀôn sang. Anăm mơ̆ čang mơthơ čang mơdah nao lĕ. Mơ̆ng kơ ƀuh anai ayŏng adơi ƀôn sang rơngot kơ ană plơi kơ ta, ƀôn sang ta. Đĭ dih, Yuan mă mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Đa đĭ tăng wang dih wai. Mă mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdah tơdang Yuan anŭn ta ƀu lĕ Yuan ñu thâo pơhiăp bĕ, ƀuh abih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀơi anŭn mơ̆ng kơ mơthơ rai pơ ayŏng adơi. Tơma ƀôn sang ta đa ƀu khĭn pơhiăp yơh, ƀuh hơgah anŭn. Yuan ñu čang lĕ mă lĕ yơh. Tơ ñu phak 10 triệu ơ mơ̆, phak 20 triệu ơ mơ̆. Mă adih hlâo ơ mơ̆. Jrai ta anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu Yuan ñu lĕ. Yuan ñu lĕ anai ñu lĕ. Tơ ŏng mă kơ anŭn mơ̆ tơlơi soh. Ŏng ai phrăm ar. Ñu phrăm ar kơ đai đô. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ anai. Ñu lĕ tơm phrăm ar đai đô, mơnil đai đô mơ̆. Ñu lĕ ŏng kơ trang sô lĕ. Ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơdang Yuan ñu anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tơma Jrai ta. Anai Yuan čang đak mă đak yơh, Yuan čang djai mă djai yơh. Yuan čang mơgai mă mơgai yơh. Tơ anai abih bang ta anŭn, ta mơnuih pô lŏn ala ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ih thâo hluh thâo klă wơ̆t, rơđah wơ̆t. Ih đăm hil ôh tơdang ih, ih đăm nač ôh tơdang ih. Ih ƀuh ih ĕp kơ bruă Yuan ngă, anai ñu ngă kơ ih. Yuan lĕ anai, Yuan lĕ, đừng nghe những gì cộng sản nói, hãy nhìn kỹ cộng sản làm. Ih ƀuh ñu lĕ. Ih ĕp kơ bruă ñu mă anŭn, ñu pơhiăp ih ayŏng adơi, ñu mơ̆ ôh ñu plư lŏn ala ih. Plư mă trem gơnam ih, plư čang prai ană plơi pla ayŏng adơi ih, ƀôn sang ih. Ƀơi anŭn mơ̆ng kơ ƀuh mơ̆ng mơthơ ayŏng adơi ƀôn sang. Laih anŭn kâo brơi čang pơtruh kơ abih hĭ, kơ tơlơi Yuan anai, kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta, rup pơm ta, Yuan ñu. Ih lĕ mơ̆ng anai ñu lĕ đĭ, hrơi dua hrơi ñu lĕ mơ̆ng ki ñu lĕ truh yơh. Ih ƀuh yơh. Yuan nao prai kơ ană plơi pla ƀôn sang ta anŭn. Ayŏng adơi ƀôn sang ñu ngă anai. Ñu ngă hmâo lĕ tơbâo đĭ. Ayŏng adơi ƀôn sang ta djai pla tơbâo, ñu lĕ ƀuai dơ̆ng đĭ. Ih ƀuh yơh. Ñu djai wĭt djai nao yơh, ƀôn Jrai ƀai ta anŭn pơtah wal abih yơh. Mơčih dêh Jrai ta luč mơ̆, mơčih dêh čư̆ ta. Luč abih yơh, wơ̆t hơbơi ƀơ̆ng hơbơi čư̆ ta mơsĕ mơ̆. Anai yơh rơngot yơh ƀôn sang plơi pla, mơ̆ kơ dŏ ƀuh, mơ̆ kơ dŏ ĕp. Đa đa anŭn, kâo ƀuh ayŏng adơi ta đa đuaĭ nao mơ̆ng anai nao pơ adih lĕ đa, tlaih lĕ đa. Đa anŭn kơ wĭt Việt Nam, đa wĭt čuă pơ adih. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang arăng čang pơdjai pơrai ta, arăng lĕ tui mơak ñu lĕ. Ih thâo mơ̆ ñu eo, ih hrơi dua hrơi lŏn thiê ñu ngă. Djơ̆ ƀing ayŏng adơi tơm brơi tơm adih pơ wĭt pơ adih anŭn ih rơ ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh wĭt pơ adih ñu mĭn lĕ mơak ñu mĭn, ñu ka thâo ôh. Čang jai lĕ arăng ƀač čơđông anŭn. Yuan lĕ tha tôm, ƀăt ka. Ih ƀuh yơh, ih khŏm răng. Abih bang ƀing ayŏng adơi ta đa mơ̆ng anai đa pơ adih, đa đuaĭ đa truh čar arăng laih. Ta tŭ kơdŏp yơh, tŭ kret yơh, rơmon lơpa yơh. Tŭ kơ ta lĕ mơak mơñai wơ̆t. Tơmô dŏ, tơlơi arăng tơčuă, tơmô eo čăm piêng ôh, anai tŭ lŏn ala ta. Đa ñu lu, đa bình luận kơ ñu lĕ, anai ñu lĕ. Ŏng dŏ pơ adih, ŏng dŏ lŏn ala arăng, ƀơi anŭn, ƀơi soh tơlơi phiăn lĕ. Ta lĕ soh tơlơi phiăn, ñu bất hợp pháp, Yuan ñu lĕ. Pơ ñu ayŏng adơi ƀôn sang dŏ lŏn ala ta, ñu bất hợp pháp. Tơm ñu mă krư̆ ta dơ̆ng, ih mĭn kơsem anŭn. Yuan ngă kơ ta quá khứ. Ñu ngă lĕ hăm đơi ayŏng adơi ƀôn sang. Ngă hloh čang prai ta yơh. Yuan anai ñu tơmô lŏn ala ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn ala ñu ngă, abih thu laih, Trung Quốc mă laih. Mă anŭn. Kơ blah đưm hlâo dih mă pô mơtô pô phao pô kơnơ̆ng Trung Quốc. Wơ̆t lĕ ƀu mơ̆n lŏn ala anai ƀơi Trung Quốc mă, mă lŏn ala yơh. Pô anŭn Jrai ƀai ta lĕ. Anŭn ta mă lŏn, anŭn Yuan lĕ. Ih mĭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ mă anŭn Yuan, tơmô ta blah pô anai blah pô adih. Yua mă anŭn Jrai ƀai ta. Anai blah čar anai, blah čar adih. Tơ anai anai ngă lĕ, ñu dŏ lŏn ala ta, ñu čang prai, ñu mă, ayŏng adơi met wa ta anai blah čar anai čar adih anai ngă. Ñu čang prai abih ayŏng adơi ƀôn sang ta, met wa ta, ñu dŏ lŏn ala ta. Ih ƀuh ñu ngă kơ ta anai. Brơi ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Lŏn dăp ngư anŭn, lŏn ta. Đưm hlâo Prang anŭn dŏ kơ eo mơ̆ng pơñar, ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh. Ñu lĕ Gia Lai, ta Plei Ku đưm hlâo adih. Ñu eo Kon Tum anŭn ta Pơmpăng đưm hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀơi anŭn ta lĕ, ñu lĕ anŭn Phú Bổn, ñu lĕ Ayun Pa. Ta lĕ anŭn Čơreo đưm hlâo. Ƀơi Phú Thiện anŭn ta eo, Ayun Hạ ta eo đưm ayŏng adơi. Čư̆ Sê kơ ta đơi Čư̆ Sê ƀơi yơh. Kơ tring mơ̆ adih anŭn. Ñu lĕ pơtŭk, dơ̆ng ñu lĕ ih ƀuh yơh. Yuan pơtơhual pơlăm pih. Rem mơ̆ anai kơ dŏ anai ayŏng adơi, thâo dŏ djă peh anai, thâo brơi brơi kơ ƀôn sang ta mơ̆ anai. Pơtơ rai ană tơčô adih anai, anai ƀu lĕ pơtŭk tơm, Phú Bổn tơm, Phú Thiện tơm. Čư̆ Sê, anŭn kơ yơh čư̆. Ta lĕ čư̆ Drung, ta lĕ eo Gia Lai, anŭn Yuan lĕ anŭn pơnăn. Ih ƀuh Yuan pơnăn tơm. Ih ƀuh arăng eo ƀôn Ama Thuột đưm hlâo adih. Hlơi ƀu thâo krăn ană Jrai ƀe ta lĕ ƀôn Ama Thuột. Ñu Dak Lak yơh, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Yuan yơh pô nao pơrai, Yuan yơh pô nao čere, Yuan ƀơi nao pô khủng bố, Yuan ƀơi nao pô tuyên truyền kích động, tơm ƀing ih lĕ tui Yuan mơ̆, ih hmư̆ tui Yuan mơ̆, ih lĕ. Lŏn ala ih Yuan mơ̆ dŏ. Met wa ih Yuan mơ̆ mă krư̆. Lŏn hma ih Yuan mơ̆ mă ngă. Ih ngă hma tơ̆ng Yuan kơđăm ƀing sŏ ƀôn sang ih čah hma anŭn mă krư̆ ih. Met wa ih dơ̆ng mơ̆. Tơm ih lĕ djơ̆ tơm mơ̆ Yuan, ƀing hmâo Yuan ih tơm ƀôn sang. Brơi ih ksem wai, brơi ih ĕp tui wai. Kơ tơlơi rơngot yơh ană plơi kơ ƀôn sang ƀing ta. Đa anŭn mơ̆ hơ̆k tơlơi đaŏ đa anŭn. Mơ̆ Yuan đaŏ miền Nam, Việt Nam, neh tơm Yuan anŭn yơh. Mơ̆ ai rup ayŏng adơi ƀôn sang pơkŏ. Mơ̆ abih yơh. Kâo kơ ƀu thâo mơ̆ dăp ayŏng adơi ƀôn sang, dăp pơđĭ mơ̆ dăp, ih lăng ƀơi Facebook kâo. Dăp ƀơi video kâo. Anai ƀơi YouTube ayŏng adơi ƀôn sang kâo mơ̆ dăp đĭ ƀôn sang. Krăp hrơi mông. Mơ̆ dơi mơ̆ng hrơi pơ hrơi mơ̆ng ngày 2 tháng 6 adih. Mơ̆ng ngày 6 tháng 2 adih, 2023 adih. Ayŏng adơi ƀôn sang, brơi brơi ƀing ih. Kâo mơ̆ dơi, ih ƀuh kơ krăp hrơi krăp mông. Tơpă anai nao kâo dŏ, kâo nao Facebook kâo phat đĭ. Ih ƀuh yơh. Anai Yuan lĕ ñu người thật, việc thật, làm thật, nói thật. Ih ƀuh yơh. Ta mơnuih tơpă lĕ pơhiăp ƀiă yơh. Mơdah đĭ yơh, rup ta, dah tơlơi pơhiăp ta, tơlơi ƀuh ta ƀuh pơdih. Ƀuh ñu lĕ tơ anai lĕ, kích động tơ ñu lĕ. Ñu, người ta cho tiền bao nhiêu, ông ăn tiền người ta rồi ông lưu vong, ông nói chuyện này, nói chuyện kia, ih ƀuh yơh Yuan ñu lĕ. Lu ih ĕp ƀơi điện thoại kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu bình luận hơ̆n ƀô̆ hơ̆n ƀăn tăm yơh. Lĕ phản động, kích động, tuyên truyền, xúi giục, lu mơta yơh ñu lĕ. Lưu vong, đu yơh ñu lĕ. Ñu lĕ tăm kâo kơ mày là kơ phải čă kơ sar kơ kơ, ih ƀuh yơh ñu lĕ. Pơ ta ană met wa ơi tai anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Pơ ñu Bác Hồ, Bác ñu anŭn, ih ƀuh yơh. Ih đăm mơ̆ng ơi Yuan, Yuan nong pơlăm, Yuan nong dĕč, Yuan nong blar. Yuan dŏ lŏn ala ta anŭn. Hlơi anŭn? Ƀu ƀing Bác ơi anŭn hă? Ƀing Bác ƀơi anŭn lŏn ala ta anŭn. Pơ ta mơ̆n ayŏng adơi met wa ta dŏ lŏn ala. Ƀu hmâo ơi ayŏng adơi ƀôn sang. Ta ƀu hmâo hưp ham ôh. Tơdah lĕ ta mơnuih. Kơ ñu lĕ ta tuyên truyền, ƀu ta chống đối. Ih ƀuh ană Jrai ƀe ta mă lŏn ala ñu. Ta hơdip. Tơpă. Tơpă ta tơm ñu lĕ soh, ñu djơ̆. Tơpă lĕ ñu djơ̆ tơm arăng mŭt danh sách đen. Ih mơ̆n lŏ ayŏng adơi plơi pla. Ih ksem lăng lăng hŏ. Theo dõi đặc biệt lắm đấy, theo dõi ñu hơi. Brơi ih mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Cộng sản. Ñu lĕ ană Jrai ƀe ƀôn sang Đêga ta, ană čư̆ čhiăng ta, mơ̆ng pơñar ta ñu lĕ. Tuyên truyền chống đối, nghe lời người xúi giục. Ñu lĕ phá, chống phá nhà nước Việt Nam. Nhà nước ñu anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu pŭ anŭn nhà nước ñu ƀơi lŏn ala lŏn hmai yua ta dih pơrai ană plơi pla ƀôn sang ta. Ta tơmô tơm anai yơh, mă nhà nước ñu pŭ wĭt rồi. Nhà nước ñu anŭn wĭt ƀơi Hà Nội dih. Hlơi anŭn čang, hlơi hră, hră hlơi anŭn kơ brơi ñu pŭ anŭn nhà nước ñu ƀơi lŏn ala tơm ngơ ta anŭn. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang kâo brơi brơi ƀing ih grăp hrơi grăp mông brơi ta ƀuh. Anai lŏm mông ƀiă laih. Brơi Ơi Adai dŏ hrŏm ƀing ih, ƀing ayŏng adơi met wa khŏm dŏ. Wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ mơnă Ơi Adai dŏ kiăng djru ƀing gơ̆ kơnơ̆ng kơnăk thâo khăp pap djru lăng pơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ƀôn sang krư̆ lŏn tơm ngơ dih.